Hoi anō rā e te iwi, kua tino waimarie tātou. Kua takahi ngā pouako i te kapa haka o Ngāti Whakaue i te huarahi i Rotorua rā anō ki konei ki Tāmaki nei ki te kōrero matawā mai ki a tātou. Koia koia, ko Tenga Rangitauira rāua ko te kaitātaki wahine a Te Ngāwari Wright e mihi ana ki a kōrua, tēnā kōrua. Tēnā koe, tēnā koe te tuakana. He Ngāti Whakaue tātou, nō reira me āhua tōtika aku kōrero kei kī mai te iwi o waho rā, e, he hōtaka Ngāti Whakaue kē tēnā hōtaka Te Karere ēnei rā nei. Whakaihuwaka! Koutou, tātou o Ngāti Whakaue i Te Matatini 2025, e pēhea ana te noho a tēnā haepapa, a tēnā kōrero ki runga i ō kōrua pokohiwi, te ngāwari? Oh, me pono te kōrero, kāre anō kia tau ngā piropiro, āe, kei te ohorere tonu. Ka, ka mutu kei te, um, kei te ngenge tonu, mm. kei te ngenge tonu māua, otirā te kapa, nā reira taihoa te wā ka, ka tino ū tērā whakaaro. Koinei te mihi nui ki a kōrua i tae mai kōrua i tēnei rā ki konei ki Tāmaki nei, i te mea mōhio ana au, kua tino whakapau kaha kōrua i roto i ngā rā e rima nei, otirā i ngā marama e hia kē nei, ana ka tae tonu mai kōrua ki konei ki te whakarangatira i a Te Kararehe me te kōrero i tēnei āhuatanga o te toa whakaihuwaka i Te Matatini. I tangi te marea i tā koutou tū tuatahi. Ā, kātahi ka tino waipuke te papa i te tangi a tēnā, a tēnā, i te tū i te matangirua, i te rā horoi. I mōhio rānei koutou ka pērā rawa te nui o tā koutou whakakorikori i ngā kare ā-roto o te marea i a koutou e waiata ana, i a koutou e haka ana i te atamira, tēnā? Ā, kāo, kāre, kāre mātou i, i mōhio ka pērā rawa pea te, te pā atu ki ngā ngākau o tēnā, o tēnā. Ā, ko te mea matua ki a mātou ko te kawe i, i te mate o Koroboam ki tērā ahurewa. Ā, engari ki te taha whakataetae, ko tētahi o ngā tino kura huna ki au nei o tētahi tino kapa, ā, ko te tōtō i ngā kare ā-roto o tēnā, o tēnā, e eke ai ā, tērā kapa. Nā reira, ā, he āhuatanga tērā i āta, ā, kōrerohia, wānangahia e mātou i ngā whakaharatau. I tino tutuki i a koutou tēnā whāinga o te tōtō i ngā kare ā-roto i te, o te whakakorikori i ngā kare ā-roto. E, e, e mihi ana ki a kōrua, nā te mea, e, ka noho mai kōrua mō te roanga o te hōtaka i tēnei rā nei. Kia whakawhiti kōrero tonu tātou, kia wānanga tonu tātou i ngā āhuatanga o te whakaihuwakatanga i Te Matatini. Nō reira, ka mihi ki a kōrua, ka hoki anō ki a kōrua taihoa ake nei, kia haere tonu tā tātou kōrerorero i ēnei āhuatanga.